Iga viies Tallinna elanik suhtleb vabal ajal pea igapäevaselt teistest rahvustest inimestega. Viimaste aastatega on see näitaja kahekordselt tõusnud. I have a few Estonian friends. I work in Estonian corporation, so I mean I have good relationship, solid. Ajaloolisest Kalma saunast Kalamajas saab ümberehituse käigus spa-hotell. No mis plaan nende naiste saunadega on siis? Plaan on nad lasta meestega kokku, et nii oleks nüüd ajakohasem. Tere õhtust, on kolmapäev 19. aprill TV3 eetris Tallinna uudised. Tallinna elanike seas on esindatud pea 200 erinevat rahvust. Värskest linlaste rahulolu küsitlusest selgub, et viimaste aastatega on pea kahekordselt tõusnud nende elanike arv, kes suhtlevad vabal ajal teisest rahvustest inimestega. Ent jätkuvalt suurim erinevate rahvuste vaheline suhtlus leiab aset ikkagi töökollektiivides ja koolides. Rohkem kui pooled tallinlastest suhtlevad teistest rahvustest inimestega pea igapäevaselt kas koolis või tööl. Vabal ajal veedab pea igapäevaselt aega teistest rahvustest inimestega iga viies Tallinna elanik. Väärib märkimist, et viimase kahe aastaga on see näitaja tõusnud kahekordselt. Need andmed pärinevad värskelt avaldatud tallinlaste rahulolu küsitlusest, millest nähtub ka, et iga aastaga tajuvad linlased kaaselanike seas aina rohkem sallivust. I have a few Estonian friends. I work in Estonian corporation, so I mean I have good relationship, solid. So it's also overall is okay, good. Mul on naaber, on Indiast. Saan väga hästi läbi. Ja mingid eelarvamusi tema suhtes korraks tekis ka? Ei, mitte mingi. Vastupidi. Ma teadsin, et on IT poiss ja IT alul on nii kõvad vennad, et tulga aga rohkem. Kuidas te enda naabrit iseloomustaksite? Rahulik, sõbralik vend. Tallinna 460 000 elaniku seas on esindatud pea 200 erinevat rahvust. Eestlaste ja venelaste järel elab siin kõige rohkem ukrainlasi. Märkimisväärne on ka Tallinnas elavate valgevenelaste, soomlaste ja lätlaste osakaal. Nende järel kerkivad arvukuselt esile armeenlaste ja aserbaidžaanlaste kogukonnad. Mõlemad rohkem kui 1000 Tallinnasse registreeritud elanikuga. Rahulolu-uuringus ütlevad 5% siin elavatest mitte-eestlastest, et avalikes kohtades nad ei tunne, et oleksid teretulnud. Ja peamine põhjus on suhtluskeelel põhine veristamine. Olgugi, et see protsent on väike, siis ikkagi eks siinsesse keskkonda kohandumine ole ka põhjus, miks Tallinna eesti keele maja õpetajatel tööst puudust ei ole. Minu praeguses B2 grupis on väga erinevast rahvusest inimesi. On Pakistanist, Saksamaalt, Prantsusmaalt, Gruusiast, on vene rahvusest inimesi, aga pilt on kirju. Rahulolu küsitlusele vastas umbes 800 Tallinna elanikku, vaid üks neist märkis vastumeelsust teistest rahvustest inimeste vastu. Eestlaste keskmine keskkonnajälg ületab maa taluvuspiiri pea 4-kordselt. Ent Kirde- ja Põhja-Eesti elanikud, sealhulgas tallinlased, saastavad keskkonda mõnevõrra vähem. Kõige enam põhjustame saastet autode, kodumasinate ning keskkonnavaenuliku küttelahendusega. Asjaolu, et me siin Eestis eurooplastest kolmandiku võrra enam planeeti kurname, pole õnneks iga üksik inimese süü. Peamiselt tingib selle meie energiasüsteem ehk põlevkivielekter. Ent ometi saab igaüks oma elustiil üle vaadata ja selle keskkonnasõbralikumaks muuta. Näiteks üllatuslikult kasutavad eestlased rohkem seadmeid kui eurooplased keskmiselt. Ja seadmed sisaldavad erinevaid metalle, muid keemilisi ühendeid, mida kaevandatakse, millel on kõrge keskkonnamõju. Ja eestlased sõidavad rohkem isikliku autoga. Sellest, et sõiduauto kõige enam keskkonda kahjustab, paistavad tallinlased vägagi teadlikud olevat. Pakun, et peale autos nii ka palju. Mul ei ole, eks ju? Aga muidu sõib võiks olla seegi probleem. Sõidan bussiga, rongiga, nii et rattaga. Eks me korjame neid prügi ikka niimoodi sorteerime. Ma üritan just vähendada seda, ma sõidan ühistranspordiga. Arenguseire keskuse raporti järgi on jõukamate leibkondade keskkonnajälg suurem, kuna rohkem omatakse mootorsõidukeid ja kasutatakse lennutransporti, millega kaasneb suurem keskkonnamõju. Küttelahenduste poolest on Põhja-Eesti, sealhulgas Tallinna elanike keskkonnajälg mõnevõrra pisem, kuna siin kasutatakse peamiselt keskkütet, mis on väiksema jäljega. Ent kui ahjuküte tundub olevat just kui keskkonnasõbralik lahendus, siis keskkonnajälje vaates seni ei ole.
see paiskab õhku peenosakesi. Ja nendel peenosakestel on tervise mõju ja seda ka arvestatakse keskkonnajalajälje hulka. Teada Niilov rääkis, et kuigi taastuvenergia on kindlasti tunduvalt keskkonnasõbralikum kui põlevkivienergia, siis paraku sellest meie kliimas ei piisa. See on küsimus energiasüsteemi keerulise sõnaga dekarboniseerimiseks laiemalt ja siin on ju väga erinevaid arvamusi. Ka tuumajaamal võib oma koht olla selles tuleviku energiasüsteemis, kuna see on heitevaba tehnoloogia. Iseenda keskkonnajälge on võimalik välja arvutada maa taluvuspiiride kalkulaatori abil. Nunne ja Kotsepuu tänava uuendamise käigus tuli Kalamajas maapõuest välja huvitavaid arheoloogilisi leide, mis on nüüd uudistamiseks välja pandud Kalamaja muuseumisse. Leidude hulgas võib näiteks imetleda hiliskeskaegset lutti, pitsatijäljendit ja hulgaliselt vanu münte. Vana Kalamaja tänava remontitöödega tuli teha arheoloogilisi väljakaevamisi. Nüüd on võimalik sajandeid maapõues olnud muuseumis näha. Tuli päris palju välja esemeid isegi rohkem, kui arheoloogid oleks osanud oodata kindlasti. Et siin on arvata ka, et siin on ju palju kaevamisi toimunud ja trasse kaevatud ja kõiki. Aga kuna kaevamine läks sügavamale, kui varasemalt seda on tehtud, tuli päris palju põnevaid leide välja. Kaevamisi juhatanud Silver Jägeri kinnitusel on tegemist väikese osaga päevavalgele tulnud esemetest. Aines on väga rikkalik, et siin on ainult murd osa kõikidest leidudest, mis välja tulid, aga sellise väikese ülevaate nendest töödest ta ikkagi annab. Esimene leid on vaat see veerand ööline Rootsi münt, milline pärineb aastast 1645. Leiud on Kalamaja muuseumis vaatamiseks tänases kuni 23. aprillini. Edasi lähevad need uurijate kätte. Need lähevad Tallinna Ülikooli siis teaduskogusse, arheoloogilisse kogusse, kus neid siis hakataksegi puhastama ja uurima. Ja ma loodan, et seal tulevad jälle uued teadmised ka nii-öelda tõesti Kalamaja keskaja ja vara uusaja kohta. Kalamaja leidude hulgas on mõndagi eksootilist. Heast maitsest osati juba mitusada aastat tagasi siin kandis lugu pidada. Hiliskeskajal peeti Kalamajas delikatessidesse lugu. See on Austri karp, tõenäoliselt rändas ta Tallinnasse Prantsusmaalt ja siin kõrval on siis piibu otsad. Kalamaja esivanematel on meile palju jutustada, kaevamised jätkuvad ning uusi leidusid on veel maapõues. Tallinna Filharmoonia kunstiline juht Tõnu Kaljuste on juhatanud tunnustatud koore ja orkestrid Euroopas, Austraalias ja Ameerikas. Ajalukku minev saavutus on ka Grammy võitmine 2014. Aastal parima koori esituse kategoorias Arvo Pärdi teose Adams Lament eest. Alates 2004. Aastast on Kaljuste tema enda asutatud projektiteatri Nargen Opera kunstiline juht. Teadolevalt Tallinn on UNESCO muusikalinn. Ja ka siin on Tõnul eriline panus nii aastade jooksul kui ka taotlemise protsessi käigus. Ja veel uudiseid Kalamajast. Nimelt ootab Tallinna üht vanimat sauna, Kalma sauna ees uus tulevik. Kuna ka saunakultuur on muutumas ja saunalisi jääb järjest vähemaks, on omanikel plaan vanasse sauna luua tänapäevase lahendusega avatud spa. 1928. Aastal arhitekt Aleksandr Vladovski projekti järgi ehitatud Tallinna kõige ägedam leilisaun ootab linnalt detailplaneeringu algatamist, et siseruumides läbi teha muutus ja luua sinna kaasaegne spa. See foyer sellisel moel nagu praktiliselt ikkagi jääb. Noh, me teeme siin ümber, nagu tõstame siit letikesi ja värvime seinakesi, eks? Aga noh, näete, siin on sellised uhked bareljeefid ja sellised dekoorid jugendi vidinakest, et kivikesi on joonistatud seina peale, et see on ikkagi arhitektooniliselt ikka äge ruum. No siin me oleme juba naiste sauna ukse taha, et praegu me sinna sisse ei hakka tungima, et seal on naised saunas, aga me saame minna vaatama siis tunnisauna. Et, aga muidu, mis plaan nende naiste saunadega on siis? Plaan on, et lasta meestega kokku, et nii oleks nüüd ajakohasem, et kuidagi see kultuuriruum on selle koha pealt ära muutunud, et kui seal saunal saab nüüd 100 aastat täis, et siis tal on jälle niisugune järgmiseks sajaks aastaks oleks potentsiaali, et teeme sellised muudatused ära. Aga noh, väljast on kest sama. Ja... Praegu on siin Kalmasaunas siis tunnisaunas võimalus ka väike suplus teha, et siin on bassein täiesti olemas ja siin kõrval on siis kaasaegsed leiliruumid.
Saunal on alates koroonaajast olnud rasked ajad. Kliente jääb järjest vähemaks ja ülalpidamiskulud aga järjest suurenevad. Samas püsikunded on endiselt saunale truud ja tulevad kohale ka Õismäelt. Только здесь бывает, потому что здесь единственная баня, которая топит дровами, а не газом. Электричество – это совсем другой жар. No, kuidas saun oli täna? Väga hea oli. Kui tihti käite siin? 6 korda. Sellepärast, et ma käin numbrisaunas. Numbrisaun on natuke kallim. Seega, Kalmasaun on ainuke linnas, kus leilisauna köetakse meetripikkuste puuhalgudega. Sinna, kus praegu aga asuvad puukuurid, tuleb kaasaegne juurdeehitus hotelli ja ööbimise osaga. Nüüd aga tähelepanu autoomanikud. Kuigi märtsi lõpus tohib naast rehvidega sõita vaid talviste ilmaoludega, on siiski naastudega sõitjaid endiselt omajagu. See aga rikub linna õhku ja kulutab tänava katet. Viimane aeg rehve vahetada on aprilli lõpp. Alates 1. maist on kohustuslikud juba suverehvid. Talverehvide vahetus on enam vähem poole peal, hindavad rehvivahetused. Seaduse järgi ei tohiks enam naelrehve kasutada, sest talviseid ilmaolusid vähemalt Harjumaal ja Tallinnas enam pole. Siiski leidub veel piisavalt neid, kes tulevad naelrehve vahetama. Ma sõidan üle Eesti, nii linnad, maakohad, hommikuvara. Ma viiest alustan, et siis libedad teed on suht palju ikkagi. No jää peal peab ikkagi naast paremini kui lamell, et sellepärast eelistan naastu ikkagi. Me lao järgi ütleksime, et pooled on tehtud. Et noh, või siis natuke üle poole. Ja vaadates linnapilti, siis tundub täpselt samamoodi, et ikkagi 60% on suverehvid ja 40% on talverehvid. Naastu huviliste hulk on tõenäoliselt ikka ka 60% naastrehve ja 40% lamellrehve. Tallinn on kutsunud autojuhte üles kasutama lamellrehve naastude asemel. Naastrehvide loendustulemus Tallinnas oli 2020. aastal 61,7%. 20 aastat tagasi kasutas naastrehve aga ligi 75%. Naastrehvi kasutamine tekitab linnale mitmeid probleeme. Ainuüksi naastrehvide kasutusaja vähendamisega 5,5 kuult 4 kuule saaks säästa 1,2 miljonit eurot teeparandustöödelt aastas. Ta tekitab kõvasti müra linnaruumis liiklejatele, mis iseenest on kõikide elanikele stressi tekitav ja linnaruum ei ole ka väga mõnus. Lisaks mürale siis tegelikult teekatted kuluvad väga intensiivselt. Me iga aastaselt kevadel suurusjärgus 5500 tonni siis seda naastrehvidega puruks sõidetud teekatte materjali peame kokku koguma. Näitlikustamaks on seda näiteks 333 veoki koormatäit materjali, mida me siis peame iga kevad välja vedama. Naastrehvi kasutamise uurimus pakub välja pehmemaid lahendusi, nagu näiteks lamellrehvidega autol odavam parkimine ja linna enda sõidukid viia kõik üle lamellidele. On ka karmimaid lahendusi, näiteks Tallinnas keelata naastrehvide kasutamine üldse ära. Stroomi rannas saab jalutada pikalt seal, kus hiljuti loksus veel vesi. Põhjust tuleb otsida enne kõike ilmast. Meil on puhunud üsna pikka aega siin ida- ja põhja suuna tuuled ja see lükkab siis Läänemere põhjaosast, Läänemere idaosast vee siis piltlikult öeldes lükkab ta siis Läänemere lõunaosse. Oma osa vee kadumisel on etendanud pikka aega meie kohal püsinud kõrgrõhkond. Kui on siin Läänemere põhjaosa kohal, on siis kõrgrõhkond ja Läänemere lõunaosa kohal on näiteks madalrõhkond, siis see võib isegi mitukümmend sentimeetrit seda veetaset nii-öelda paisutada. No praegu on ta kusagil paarkümmend-kolmkümmend sentimeetrit keskmisest allpool. Veepiiri kaugenemist märkab Piritalgi. Kuiva jalaga võib jalutada seal, kus tavaliselt loksub sellel ajal vesi. Veepiir on kaugenenud Tallinna ümbruse lahtudes paari kümnest paari saja meetrini. Kui tuule suund muutub, peaks vesi taas tagasi tulema. Seni nautigem huvitavat vaatepilti. Uuel nädalal võib taas lörtsi sadada, aga homme on sajuta ilm. Puhub nõrk läänekaare tuul, sooja ootame kuni 15 graadi. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 graadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 3 kuni 7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11 kuni 13, lahe ääres kuni 7 graadi.
Reede öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 13-15, mere ääres kuni 8 kraadi. Öösel vastu laupäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub edele ja läänetuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14, mere ääres kuni 8 kraadi. See oli kolmapäev, 19. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!